Пурнӑҫра мӗнле йывӑр пулсан та вӗсен ӗмӗт-тӗллевне никам та хуҫаймӗ. Ача ҫурчӗсенче ӳсекенсем ҫакна кулленех ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫак кунсенче вӗсем хӑйсен ӳт-пӳ хӑватне Атӑлҫи спорт Олимпӗ ӑмӑртура тӗрӗслерӗҫ. Чӑваш Ене 14 регионтан виҫҫӗре яхӑн ҫамрӑк килсе ҫитрӗ. Пур пӗрле, ҫук ҫурмалла. Ҫак сӑмахсен шухӑшне тӑван кил ӑшшисӗр ӳсекен ачасем никамран лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ патне те вӗсем пӗрле талпӑнаҫҫӗ. Яшсемпе хӗрсем каланӑ тӑрӑх, спорт халӗ вӗсемшӗн чи пӗлтерӗшли. Вӑл кӑмӑл-туйӑма хӑпартать, савӑнӑҫпа телей кӳрет. Ҫавӑнпа та кашни ҫыннӑн хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетме, сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ пулма тӑрӑшмалла. Пирӗн атте-анне ҫук пулсан та тренерсемпе воспитательсем чуна парса ӗҫлени пысӑк пулӑшу парать, теҫҫӗ вӗсем. Ку соревнованисем пирӗн ачасем валли питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем ытти ачасемпе паллашаҫҫӗ, хӑйсен вӑйӗсене кӑтартаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче пӗр вӑхӑтрах тӗрлӗ лапамра ӑмӑрту пырать. Юнашарах тренерсемпе юлташӗсем пӑшӑрханаҫҫӗ. Карҫинккана лекнӗ кашни мечӗк – пысӑк парне. Стритбаскет, мини-футбол, волейбол, ҫӑмӑл атлетика, дартс, шашка-шахмат, сӗтелҫи теннисӗ. Кӗҫӗн ҫулхисемпе аслӑрах ачасем пурӗ тӑхӑр спорт тӗсӗнче вӑй виҫрӗҫ. Спорт уявӗ кашнишӗнех ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑмпа иртрӗ. Ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗпе виҫҫӗмӗш вырӑна Оренбург облаҫӗн ушкӑнӗ тивӗҫрӗ. Кӗмӗл медальсем Саратов облаҫӗн ачисенче. Тӗп парнене вара Мордва Республикинчен килнӗ хастарсем ҫӗнсе илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Ланкина, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев.